petit cochon à la patate. Il était une fois un petit cochon qui voulait vivre des aventures. Un jour, il décida de quitter la maison et de partir explorer les chemins. J'y vais, maman! Mais enfin, mon cochon, prends au moins ton baluchon. Et surtout, souviens-toi bien, ne quitte pas la grande route et jamais, au grand jamais, ne parle au grand renard. Oui, oui, à plus tard, maman! Hop, hop, hop. Et sur la grande route, le petit cochon partit gaiement. Promenons-nous de ci de là, pendant que renard n'y est pas. Si renard y était, rien ne lui dirait. Mais comme il n'y est pas, il n'entendra pas. Gna, gna, gna. Mais bien vite, le petit cochon perdit son chemin. C'est le chemin qui s'est perdu d'abord. Il ne voyait plus que des arbres à perte de vue. Oh là là, elle est sombre la forêt, hein. Mais comme il était un peu fatigué, il se fit une cabane avec des branches et des feuilles d'arbre. Hop, bien à l'abri. Et il était en pleine sieste quand soudain il entendit: petit cochon, petit cochon, petit cochon. Ah, c'est qui? Et il vit une grosse bête toute rousse qui s'approchait. Mais c'est moi, renard, ton ami. Oh, il fait si froid dehors, petit cochon. Laisse-moi donc entrer dans ta cabane. Ben, c'est qu'il n'y a pas beaucoup de place, tu sais. Et puis maman m'a toujours dit de ne pas parler aux inconnus. Mais je ne suis pas un inconnu, voyons. J'habite juste à côté. Ah, de quel côté? À côte de porc. Ouais, ben je connais pas. Mais il n'y a pas de place dans ma cabane de toute façon. Eh bien, si c'est comme ça, petit cochon, je vais souffler sur ta maison, jusqu'à ce que son toit s'envole pour t'apprendre les bonnes manières. Ah, c'est juste une cabane, hein. Renard, à souffler, souffler, sur la cabane. Et le toit s'est envolé. Eh mais arrête, c'est méchant! Ni une ni deux, le petit cochon s'est enfui devant la terrible haleine du renard. Renard, un peu essoufflé, a repris son souffle. Pendant ce temps, petit cochon continuait sa route en gambadant gaiement. Promenons-nous de ci de là, pendant que renard n'est pas. Si renard y était, je me cacherais. Mais comme il n'y est pas, il m'attrapera pas. Non, non, non. Et bientôt il arriva à la montagne. Ce grand sommet et des cailloux. Comme il était un peu fatigué après tout ce chemin, il décida de se faire une nouvelle cabane en s'abritant sous un rocher. Hop, bien au chaud. Et il commençait une petite sieste quand soudain, petit cochon, petit cochon, petit cochon, il vit une grosse bête toute rousse qui s'approchait, un peu essoufflée. Encore? Mais arrête de me suivre! Mon petit cochon, il fait si froid dehors et je suis un peu fatiguée. Laisse-moi donc entrer dans ta cabane pour me reposer. Alors là, c'est pas question. Tu m'as démoli toute la dernière et puis tu sens mauvais de la bouche. Eh bien, si c'est comme ça, petit cochon, je vais souffler sur ta maison, jusqu'à ce que le toit s'envole pour t'apprendre les bonnes manières. Tu fais pas un bonbon à la menthe avant? Et le renard a soufflé, soufflé très très fort,
sur la cabane, et le toit s'est envolé. Ni une ni deux, Petit Cochon s'est carapaté devant la terrible laine du renard. Renard, lui, était un peu à bout de souffle. « J'ai une de ces patates aujourd'hui !» Pendant ce temps-là, Petit Cochon s'était remis en route, en gambadant gaiement. Promenons-nous de ci de là, pendant que Renard n'est pas sur une ariette. Il m'embêterait, mais comme il n'y est pas, ça n'arrivera pas. Et enfin, Petit Cochon arrive à la mer avec ses petits poissons et son eau verte et bleue. Ouais, j'adore nager! Plouf! Et en pataugeant dans l'eau de mer, la bout du chemin est partie. Petit Cochon s'est retrouvé propre comme un sou neuf. Ouais! Mais c'est alors qu'il vit s'approcher une grosse bête rousse qui peinait un peu à respirer. Petit cochon, petit cochon. Mais ça va, renard? T'as ta ventoline? Oh, petit cochon, que tu es joli, que tu me sembles beau. Mais qu'est-ce qui t'est arrivé? Ben, j'ai pris un bain de mer. Peut-être que tu devrais essayer toi aussi, hein? Ah, Renard s'arrête et soupire au bord de l'eau. L'eau n'est pas trop froide? Ben, ça va. L'eau n'est pas trop mouillée? Ben, ça peut aller. Mais alors, Renard, tu viens pas? T'as peur de voir la tasse? Tu sais pas nager? Eh bien, petit cochon, je t'avoue que pas très bien en fait. Mais c'est triste ça! Tu veux que je t'apprenne? Oh petit cochon, tu ferais ça pour moi? Ben, pourquoi pas? Mais avant d'aller nager dans la mer, si on s'entraînait... Non, regarde la grande baignoire là. Hop! Allez, grimpe, renard! Oh, ça c'est gentil. Oh, c'est gentil, petit cochon. Ouh, mais qu'elle est chaude cette eau. Ah, c'est pour pas que t'aies froid, renard. Allez, on bat les pattes avant. Ouh, ouh. 20 minutes de chaque côté. Allez, hop, hop. Ouh, ouh. Et 40 minutes plus tard, petit cochon put manger du renard bien cuit. C'était délicieux. Miam, miam. J'espère qu'il y a d'autres renards dans les parages. Et c'est alors qu'il vit s'approcher un grand loup